Halo? Cześć, to ja. Mam nowy biznes u nas w mieście, to postanowiłem Cię odwiedzić. Tak, przy okazji. No, zapraszam. No cześć, stary. O, cześć Januszko. Dobrze cię widzieć. No i Ciebie Co? też. Co słychać? Co za biznesy cię sprowadzają? Słuchaj, inwestycja. Przeglądałem ostatnio rynki finansowe. Widziałem znowu prospekt emisyjny. Pamiętasz, ten co kiedyś Ci podsyłałem. Szczerze. No, analizowałem te wskaźniki ROE, przejrzałem portfolio kilku projektów i znalazłem inwestycje z naprawdę dobrą stopą zwrotu. Ja tu inwestycje 40% szybko się zwraca. Mówię Ci, będzie mnóstwo pracy, ale damy radę. Jeszcze będzie ze mnie dumny. Kolego, znamy się kupę lat. Nigdy nie przestałem być z ciebie dumny. Tak, wiem, ale zobacz, będzie sukces. Sukces. Życzę ci tego z całego serca, ale żeby ci do głowy nie uderzyło tak jak to. Nie, no nie obawiam się na pewno, No walnij, ale jestem w walnij. stanie uwierzyć, że to uderza do głowy. No jest super, naprawdę, pędzę to. Cześć Januszku, chodź, zapraszam. No w pole na chwilę. Co u Ciebie słychać, powiedz? A, pamiętasz tą moją inwestycję? Coś tam wspominałeś. No to rynek okazał się niestabilny. Jak to ja? Oczywiście spanikowałem. Nie śpię po nocach, liczę w tej i nazad. Nie wiem co robić, czy utrwalić stratę, czy może zaczekać jeszcze chwilę. A tak swoją drogą, co za gościu? Piszczałka, właściwie kapral Piszczałka. Medyk wojskowy w stanie spoczynku, jak widać. Stefan! To jest Janusz. Janusz, naprawdę nie wiem co ty masz z tym Januszem. Dobra, nie mam czasu, naprawdę muszę lecieć. Ty, poczekaj. Za jednego przynajmniej się napijemy. Mam tu szklaneczkę. Chodź, dawaj. Wczoraj ze Stefanem szukaliśmy Nirwany. To może wypijemy za to. O, jeszcze Stefan Nirwany szuka. Zdrówko. Dobra, naprawdę, koniec zabawy, muszę lecieć. Trzymaj się. Ty, zrobić ci na drogę? Słoiki jakieś? Daj mi spokój. Nie, to nie. Znowu praca? Ta, praca to jedno. Inwestycje druga sprawa. No i po trzecie plany na życie. Wiesz co, stary? Tak właściwie to ja chyba Ci zazdroszczę tego wszystkiego. Znaczy, tego wszystkiego. Tego, że tak właściwie Ty niczego nie masz. Januszku, teraz to mnie trochę obraziłeś. Z drugiej strony uważam, że mam więcej niż ty. No spójrz na siebie. Chudy, blady, nie w formie, z chodzeniem problemy. Spójrz na mnie. No patrz jak wygląda. Widzisz to? Cały czas jestem w formie. O. Patrz. Widzisz to? Po co mi takie rzeczy? No ale powiedz mi tak szczerze. Nie chciałbyś się kiedyś czegoś w życiu dorobić? Po co? No, na przykład po to, żeby... No po co? Po co? No, na przykład... Żeby za 10 lat móc zrobić to, co chcę. No przecież ja już to robię. No popatrz, spójrz na moje życie. Chodź, przewietrzymy się. No chodź. Januszku, ty mi powiedz. Kiedy to ostatni raz, nie wiem, na rybach byłeś? Zrobiłeś coś dla siebie? No przecież ciągle ci coś nie udaje. Czego tylko narzekasz. Twoje życie bez sensu, no. Jest jak zebra. Czarne, białe. Czasem może szare. Nie wpadniesz czy coś. Przemaluj to, stary. No przemaluj to na kolorowo. Tak się nie da żyć, no. Jak będzie, Januszku?
Busting up your knuckles, buddy, go and give it one more try.